Okay, thank you. Okay, let us begin with a word of prayer. Singaqala ngomkhuleko. Dear God, we thank you for your grace. We want to appreciate this time we have come together, and we hope that we may continue to grow as we learn. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, so we are going to look into an article. Sizobheka i-article. So it's going to be dealing with the issue that I've started to discuss previous week to do with childhood trauma. Oh, lesi siqephu sizokhuluma ngesimo esake sakhuluma ngaso okuphathelene ne-trauma. Let me just try to share my screen. Ngizozama ukuthi ngabelane ke nge-screen. What? I don't know if it's only me. Do we sometimes struggle to get the option of sharing your screens? Or it's, oh, I see. Okay, sorted. Can everyone see my screen? Yeah, we see your screen. Anyone? Okay, fine. Yeah, so we are going to, let me just start by introducing why we are looking into this. Ngeke ngizame ukuqala ngokuthi ngisho ukuthi kungani sibheka lesi sihloko. So we have understood or learned about trauma for a very long time in the past. Sithe saqonda futhi safunda ngendaba yokuhlukumezeka esikhathini esedlule eside. But I think we are now looking at it in a different perspective. Kepha ke manje sizophinde siyibuke kodwa ngendlela ehlukile. So on the previous study that we did on Sabbath, Esifundweni sethu siye sasenza ke ngeSabatha. We actually saw that when you look back into history, Sibonile ukuthi uma ngabe uhlehla ubuka emuva emlandweni, you can actually divide the world into three specific dispensations. Leli gama ungahlukanisa ngokwey'khathi ey'ntathu. So these dispensations are trying to look at the welfare of individuals in all the periods of humanity. Lezi khathi ke zibuka nje ubuntu ngobuntu, indlela obuphatheka ngayo kulona yonke nje ubuntu kusukela ekuqaleni. So when you look at the period of the kings, Uma ngabe uzothi ubuka iy'khathi nje la kwakusabusa khona amakhosi, we know the rules of life or the way of life that was operating in our societies. Siyazi ke imigomo yokuphila ekade kuyiyona ke ebusayo emphakathini yethu esiphila kuyo. From those high institutions of power, it is the order of the strong versus the weak. Kulezi zikhungo lezi ke ey'phezulu ey'namandla, kwakubonakala sengathi kubonakala kuwoqinile ebhekelene nobuthakathaka. And we saw that that order repeats itself at different scales. Sabona ukuthi lowo mgomo uyayiphindaphinda ngey'ndlela ezahlukahlukene. And when you get to the family, it still operates the same way. Uma futhi uzothi ubuka umndeni, uzobona ukuthi hhayi, kuphinde kuhambe ngendlela efanayo. And the side effects of that order was that we have never seen a period of history where emotional intelligence was prioritized. Kodwa-ke ebesikade singakaze sikubuke ilokho ukuthi-ke asibonanga ukuthi masibheka laba-ke abahlakaniphile ngakwezemizwa babekade bebheka kanjani khona. Specifically because in those periods, it was about institutions. Ikakhulukazi ngoba kulezo y'khathi sasibuka nje iy'khungo. So we have realized that when you come out of that period, Siqondile ukuthi uma ngabe siphuma kuleso sikhathi, the world transitioned into another dispensation. Sibonile ukuthi igama liyaguquka, liguqukele kwesinye isikhathi, where individuals began to be prioritized. Lapho khona-ke abantu-ke ngamunye ngamunye sebeqala ukuthi benakekelwe. But we have realized that this individual issue was not implemented properly or correctly. Kodwa sibonile ukuthi lobo buntu ngobuntu bebukade bungakaze buze bufakwe ngendlela efanekele futhi bungafakwanga ngendlela ephilile eqondile. The world continued to operate and prioritizing institutions more than individuals. Umhlaba lokhu uqhubeka nje wona-ke unakekela kakhulu iy'khungo okunokuba unakekele abantu ngabantu ngamunye ngamunye. So when we are now going to look into the issue of trauma and its effects, Make manje sizothi sibheke ke lokhu kuhlukumezeka kanye nomthelela wakho, I hope it is going to complement in our thoughts the work that is now supposed to happen in the world at an institutional level. Ngiyathemba ukuthi kuzokwengeza ke emqondweni yethu ukuthi kuzokwenzakalani ke manje la endlini la siphila khona. So last week I mentioned that when we go back into childhood trauma, it can be very triggering. Ngeviki edlule ngithe ngabheka futhi ukuthi uma ngabe sizothi sibheke ukuhlukumezeka kwasemntwaneni kuyinto ethi ayiphazamisi. But I hope that we will be able to navigate the importance of looking into our childhood. Kodwa ngithemba ukuthi-ke sizokwazi ukuthi sibheke ukubaluleka ukuthi siphinde sibuke ubuntwana bethu. So I don't think we'll be able to go through this entire article. I'll share it after the study. Angibheki ukuthi ngizodlula kuyona yonke lesi siqephu, kodwa-ke sizolokhu sabelana nje njengalokhu siqhubeka esifundweni. So I'm just going to address the high points and then everyone can go back and go through it properly. Ah, amaphoyinti engizowabala nje lawa aphakeme, bese kuthi umuntu ngomuntu sezokuthi ayifundele yedwa-ke ngokuqaphela. Okay, so we are going to read the first paragraph. Sizothi-ke sifunde-ke isiqeshana sokuqala. So the effects of difficult childhood often resonate as a low, persistent hum in the background of our adult lives. Sorry, can I repeat that one, or can I interpret that one, or I can summarize? Okay, you have got the article on your screen, right? Yes, I do have it on my screen. Okay, let me read the paragraph and then you will summarize at the end. Okay, it's fine. So it can show up as a heightened startle response, a pattern of challenging relationships, a deep-seated belief that we are somehow flawed. Childhood trauma stays with us. It is a biological lifelong and carries profound personal consequences. Masibheka umthelela wey'ngqinamba ey'hambelana nobuntwana, kuyisimo esikhona futhi-ke kuyahambelana futhi nendlela yobuntu, ikakhulukazi emtheleleni womntwana nezimo zakho konke. So you can actually see that the effects are very long term. Sizokubona ukuthi umthelela ke uyigama elide noma uyisiqephu eside. And in most cases, this is what happens between 0 and 10 of each and every child. Ey'khathini ey'ningi lokhu kwenzeka kusukela eminyakeni engekho kuya eminyakeni eyishumi kunoma yimuphi nje umntwana. It's very profound that most people would not believe what they deal with when they grow up is actually shaped in that small window when we are still young. Kuyathathekisa ukuthi abantu abaningi abakholelwa ukuthi izinto ezenzakalayo izinto esike sabelana saba nazo ebusukela emntwaneni bethu. So it keeps on to say that research shows that over 16% of US adults experience compound abuse, neglect of household dysfunction as children. These traumas rewire brain development and the body's stress response system, creating a star link between a difficult past and future adult health. Kuyabonisa ukuthi uma kwenziwa uphenyo, kungabantu kusukela kubantu abawu-16%. Sorry, Milton, you have right that one. Sorry. Oh, Yes. Thank you. Thank you. Okay, kuyabonisa ukuthi masibheka uphenyo kungabantu kusukela kwabe u-16% laphana USA, ikakhulukazi kwabadala bathe-ke babhekana noma baweza lamava alokhu kusukela emntwaneni babo, ikakhulukazi-ke lokhu kuhlukumezeka lokhu kwenzekile engqondweni, mabekhula bakhula nakho kusemqondweni. Manje-ke sekuyimpendulo eminyakeni ekhona eyenzekalayo ngenxa yokuthi singenile kulolu hlelo noma kule system le. Okay. Yeah. Futhi Okay. nezempilo So I just want ziyakubonisa lokho. Okay. So I just want to break this down. Ngifisa ukuthi-ke ngiyithi kuye kuyenza lento ibe uhla. When you look at what we have understood when we were studying the nature of man, Uma ubheka esike sakuqonda ngenkathi sifunda ngemvelaphi yomuntu, we discovered that, or we have used illustrations or examples of how the mind works. Sithe sasebenzisa-ke iy'bonelo zokuthi-ke umqondo usebenza kanjani. And we have realized that there's these two systems that work together. Sakuqonda futhi ukuthi hhayi kunezindlela ey'mbili ey'sebenzisanayo. The first one is the physical body, Le yokuqala nje umzimba wemvelo, and the emotional part. Bese kuthi le eminye-ke kuba imizwa noma izinzwa. And these two are closely intertwined, that they affect each other in a very deep way. Lawo babili-ke basondelene kakhulu kangangokuthi babe omunye nomunye uba nomthelela komunye ngendlela eyahlukile. I think recently we have given them names, the fast brain and the slow brain. Ngiyabheka ukuthi kamuva nje sithe-ke sabanikeza-ke amagama sathi umqondo osheshayo nomqondo ohamba kancane. So consider when you are actually a child, all these systems are still very tender and immature. Uma ungaqaphela nje kusukela ebuntaneni bezikhona lezi ndlela kodwa behamba kancane futhi ziyakuya-ke ziyakhula. And these two systems are going to be developed in a survival system. Lezi ndlela-ke zizokhula-ke zikhulele kulolu hlalo lesibiza ukuthi uhla lokuphila. So when the previous quote mentioned that the effects are like a biological effect, Masithi-ke umthelela lona-ke ngathi uhambisana nohlelo lolu lobuntu ngokwebhayoloji. I hope we can see how perverse this distortion of the development of the mind can go. Siyabona ukuthi eyi kunzima kangakanani ukuthi umonakalo ungahamba ibanga elide kangakanani emqondweni. So most of the time, this is the environment that shapes the way we start responding and developing when we are adults. Iy'khathi ey'ningi-ke iyindlela le esikwazi ukuthi sikhule ngayo futhi sikwazi ukuthi siphendule ngayo even ekukhuleni kwethu uma sesibadala. So when it comes to psychological research, Kodwa-ke masiya ngokuphenyo lwezengqondo, the good news is that healing is possible. Iy'ndaba ezinhle-ke zithi hhayi kungenzeka ukuthi kube khona ukulapheka. But when you look at the previous dispensations, which we have said, the one of the kings, Kodwa uma ungathi ubuka nje iy'khathi esithe sakhuluma ngazo ey'dlulileyo esithe-ke ezinye zezinto noma ey'balulekile, this healing was even limited. It had a lot of problems to be achieved. Lokhu kulapheka-ke kwakade kuthe kwancika kwangakwazi kwavimbeleka-ke ngendlela ey'ningi. Because the order that was running the society was going to make this healing vulnerable anyway. Ngenxa yokuthi-ke umgomo wakade ulawula imiphakathi wakwenziwe kwenziwa kwanzima kakhulu. So we are going to look deeper into these effects, some of them. Sizoke ke sithi sibheka ngendlela ejulile sibheke lemithelela ke eminye yayo. So I'm going to read the next paragraph. Ngizobe sengifunda ke isiqeshana esilandelayo. Understanding childhood trauma, often measured in adverse childhood experience, ACEs, encompasses a range of stressful or traumatic situations that children may encounter before reaching adulthood. Ukuqonda ke ukuhlukumezeka okwenzeka emntwaneni kuyinto ethe yenzeka kusukela ey'nganeni mase zihamba nakho ke kuze zifinyelela mase ziqala ukuba badala. So there's a list of examples which I think we have been touched in the past. Kune list ke izibonelo ke esithe sakhuluma ngazo esikhathini esedlule. So this trauma is physical, emotional or sexual. Lokhu kuhlukumeza kuyenzeka kube Ngokuphathekayo noma kube ngokwengqondo, kwemizwa, noma okunye kube mhlawumpe ngokusexually noma kocansi. Neglect, living in a controlling home environment. Ikakhulukazi uma uphila endaweni othola ukuthi awunakekelwa kuyo. Substance or drug abuse. Kuphinde kube-ke yilezi-ke iy'dakamizwa. Parental incarceration. Kuzoba-ke yile ndlela yabazali yokunganakekeli ngendlela efanelekile. And then lastly, there's divorce and bullying. Bese okunye-ke kuhambisana-ke nokuthi-ke uma abazali bethe-ke benza lento yokuhlukanisa kanye nokusabisa. So, childhood trauma is unfortunately quite common, and statistics show that nearly two-thirds, okay, when we apply this in the context of the dispensations I've showed. Uma sokuthatha lokhu sikuhambe sikwenabeyise ikakhulukazi esikhathini esike sadlule kuso engike ngakubonisa. We can see that almost all humanity, all races, all gender, we have gone through this experience in some shape or form. Kubonakala sengathi wonke nje umuntu, wonke umuntu kanye nawo bonke ubulili budlulile, badlula kulokhu kuhlukumezeka. So the impact of this, as we have said, that it goes very deep. Umthelela walokhu ke sishilo sathi engathi uhamba ibanga elide kakhulu elijulile. So the impact of childhood trauma can be serious and can lead to toxic stress. Lokhu kujula okukhona la emntwaneni okuhlukumezeka engathi ke kuyahamba kuze kufinyelele lapho khona umuntu ezoba khona ne-stress. Which disrupts brain development. Lesi stress ke senza ukuthi ke ukukhula kwengqondo kube ke kuyahlukumezeka. Immune system function. Kanye futhi ke nokusebenza kwengaphakathi le-immune nakho akube kusasebenza ngendlela efanelekile. And this stress can impair attention to decision making. Le stress futhi sifike sensibe nomthelela futhi ekuthatheni iy'nqumo. Stress response system. Siphinde futhi ke sibe nenkinga futhi lapho khona sekufuneka iy'mpendulo. Potentially it affects learning and shaping childhood's life's path. Okunye ke futhi kuphinde kuhlaseleke indlela umuntu afunda ngayo. Siphinde futhi kucije indlela umntwana akakhula ngayo. So there is a list of some of the mental disorders that and become the result. Kunohlu nje lokuhlukumezeka kwengqondo okubonakala kuyikona okuba umphumela. So there are different types of how these stresses manifest. Kunendlela ezahlukahlukene ke siyiveza ngayo ke lesi stress. So it affects our physical health. Siphinde silimaze futhi izimpilo zethu. And even affect our behavior changes. Siphinde futhi sibe nomthelela ngendlela thina esenza ngayo nje. So in some cases, even the social and economic difficulty is a result of these stresses. Ey'khathini ey'ningi ngisho nakwezomnotho nginakho futhi siyabona ukuthi kuba umphumela waso lesi stress. Some people end up having lower education and attain unstable employment as a result. Abanye abantu ke bagcine bengakwazi ukufunda kahle, lokho kwenza ukuthi ke bengabe sakwazi ukuqasheka ngendlela efanelekile. Some can achieve learning but just struggle to manage behavior. Abanye bengakwazi ukuthi bakwazi ukufunda kodwa manje bengabe besakwazi ukuthi bayilawule kahle ngokuyiphatha. So when you look at this impact from an individual perspective, Uma-ke sizothi sibheke lo mthelela-ke kumuntu ngomuntu. Last week we learned from the studies that the teachers are leading us. Esontweni elidlule sithe safunda-ke ngey'fundo othisha laba abaholayo abasolela kuzo. I wanted to connect the one of the concepts that was shared by Curtis. Ngifisa ukuthi ngixhumane ngixhumanise nesinye seyihloko esike sawakhuluma ngaso uCurtis. Where he was showing them the end goal that we are trying to achieve. Lapho wayebonisa khona ukuthi iyini injongo yethu esifisa ukuthi sigcine siyithole sayithola. Which is the relationship between God and humanity. Okungubudlelwano phakathi koNkulunkulu kanye nobuntu. When we look at that as the end goal. Masithi siyakubuka ke lokho sikubuke njengomgomo okuyiwona esibheke kuwo. We also need to trace the development which humanity has been going through different periods. Fanele sibone ke ukuthi ukukhula bekwenzakala kanjani kusuka ezikhathini ezedlule eziya ngokuya zikhuphuka. So we are going to look at the concept that humanity in some periods went into slavery. Sizobheka isihloko lapho khona ubuntu obutheke bangena nje ebugqileni bokuthunjwa. So this captivity, we know it affected them both physically and emotionally. Lokhu kubugqila-ke nokuthunjwa kuthe kwaba nomthelela-ke kakhulukazi khona impela kwezekamoya nakuzo kwezenyama. And you can actually create an example of either a group of people when they come out of captivity. Ungakwazi ukwenza ibonelo kakhulukazi ngabantu obabonayo lapho bephuma khona ebugqilini. There are two things that are basic essentials which needs to be put in place. Zimbili ke izinto ezibalulekile okufanele ukuthi zithathwe zibeke emgomeni. So one of the examples which was mentioned was that their status can change. Esinye seyibonelo esike sabeka ukuthi ke hey izinga labo lokuyiphatha kwabo kungashintsha. But it doesn't mean they have the capacity to live or operate as independent beings. Kodwa lokho akusho ukuthi sebengakwazi ukuthi bakwazi ukuyimela bayiphilele beyimele. So we saw that you still would require a process of re-educating someone who is coming out of captivity. Siyabona ukuthi kusafanelekile ukuthi sizame ukuthi kufundiswe umuntu lo ophuma ebugqileni. The reason why that is important. Isizathu sokuthi kungani lokho kubalulekile is that this emotional damage that we have gone through ukuthi lokhu kuhlukumezeka ngokwengqondo esike sadlula kukho, it makes it difficult for us to evaluate ourselves correctly. Kwenza ukuthi kube nzima ukuthi sikwazi nje ukuthi siyihlole thina ngokwethu ngendlela efanelekile. So part of this process of capacitating human beings to become fully worthy of freedom, enye ke lezi ndlela ukuthi kuzanywe ukuthi kulekelelwe abantu ukuthi bekwazi ukuthi bafinyelele enkululekweni futhi bafinyelele ekutheni bafaneleke bephinde futhi bekwazi ukukhululeka ngokukhululekile. We have seen that the most important step was to build institutions that create a safe environment. Sibonile ukuthi okuyiyona ndlela ebaluleke kakhulu ukuthi kwakhiwe izikhungo ezokwenza ukuthi kube khona i-environment e-safe. And this environment is the one which individuals can now be able to grow and develop properly. Le ndlela le ndawo ke lena yikho ke lapho kufanele ukuthi umuntu akwazi ukukhula kahle futhi akwazi ukuhamba ngendlela ehlelekile ukuya phambili. So we mentioned that in this time period we are living in, Sikubonisile ukuthi kulesi sikhathi lesithina esiphila kuso, there is this concept which psychotherapists have explored, kunaleli gama leli laba akuthiwa ama-psychotherapists abathe balembula that the world needs to enter into an age of therapy or therapeutic age. Kubonakala sengathi-ke umhlaba ufuna ukuphela la kule sikhathi lesi noma kulezi khathi leminyaka lena ye-therapy. We know that this is just still at a concept level. Siyazi ukuthi-ke lokhu nje kuyizinga nje elegama elithize eliphakeme. Because of social inequalities in different parts of the world. Ngenxa yokuthi-ke akusilingani ngokwezenhlalakahle ey'ndaweni ezahlukene zomhlaba. Some of the societies which have good institutions or government institutions are able to implement this in the educational system. Ikhona-ke eminye imiphakathi-ke yona-ke ekwaziyo ukuthi ikwazi ukuthatha lokhu ikwenze ngendlela efanelekile, kodwa kuba imiphakathi ethize. But in most parts of the world, people are just trying to survive and get basic needs. Kodwa-ke engxenyeni ey'ningi zomhlaba abantu nje bona bayifunela nje indlela yokuphila nje esheshayo, befune ney'dingo zesikhashana. So we are still living under conditions which have high levels of stress. Siphila ey'meni lapho khona-ke i-stress sikwi-level ephakeme kakhulu. Which makes it difficult to prioritize or to try to address this lack of emotional healing that we need to go through. Okwenza kube nzima ukuthi masizama ukubonisa ukuthi hayi kufanele ukuthi sikwazi ukwelapheka kwezengqondo lokho njengalokhu siqhubeka nje. So as for me, I believe this is something that has become a very important part of understanding our message. Mina njengokukholelwa ukuthi lokhu sengathi kuyindlela ebaluleke kakhulu kakhulukazi ukuqonda umlayezo lo esiphila kuwo. When you look at the shift that we have been trying to understand, where the gospel is now looking at institutions. Masibona ke inguquko ethe yenzeka sizama ukuyiqonda ngenkathi ke sengathi ivangeli libhekene nezikhungo. One of the things that is making us very doubtful or scared of, are these institutions going to work? Ezinye zezizathu ezenza ukuthi sesabe noma singabazi ukuthi ngabe nje lezi zikhungo zizosebenza, is that we are looking at each other ingenxa ukuthi sithi masibuka omunye nomunye, we are using a lens where our perspective of ourselves is very flawed or ruined with this dispensation that we have come out of. Sisebenzisa nje indlela yokubuka le ethe yonakaliswa ikhathi lezi esivela kuzo. It looks very difficult that we can be able to create a society where people can function in peace. Kubonakala sengathi kunzima ukuthi singakwazi ukwenza isimo lapho imiphakathi engaphila nje iphile ngoxolo kamnandi. But when you look at all the things that have contributed to the pain and suffering that we went through, Kepha uma ungathi ubuke zonke izinto ethe kwaba yizona eziwumthelela ekuhlukumezekeni nasebuhlungwini esiye sadlula kubo, you can actually look at each and every person who have ever lived under the sun. Ungathi ke ubuke kuwona wonke umuntu oke waba nje ngumholi noma oke waphila nje phansi komthunzi welanga. The way we behave is closely intertwined to the environment that we survive in. Indlela esiphila ngayo iyahambisana nalawo nekutheni-ke siphumaphi, siphuma kuyiphi indawo. And most of the things that we end up seeing as bad behavior in adulthood Okuningi esivamise ukukubona nje ukuthi eyi uma sebekhulile abantu, hhayi, abenzi ngendlela efanelekile. In most cases, it's just childhood cries that are manifesting in adults. Uzokubona ukuthi hhayi, ey'khathini ey'ningi kuyisikhalazo nje esike senzeka sesisuke emntwaneni, sesiyazibonakalisa manje umuntu uma sekhulile. So even when we start to look at going back into the family origins and tracing the things that link to our traumas, ngisho sithi siyabuka, sibuka imindeni, sibuka izinto mhlawumbe okuyizona ezizoholela kulokhu kuhlukumezeka kwethu, all that pattern that we are going to see lonke uhlelo lolu esizothi silibuke, the intention is not to find a point where to lay the blame. Inhloso akusikhona ukuthi sithole iphuzu lapho khona sizosola khona. Number one, we need to understand the reason why we ended up in this situation. Okokuqala kufanele sibone isizathu ukuthi yini indaba sigcine sikulesi simo esifana nalesi. So when you look at how this work of looking into ourselves is going to redeem us from a lot of wrong perspectives. Uma ungathi uyabheka, sibheka lo msebenzi ukuthi sikwazi ukuyibuka, mhlawumbe sikwazi ukuthi nathi silapheke uma siyibheka, kungenza-ke ukuthi sifinyelele ey'ntweni ey'ningi ezikahle. One of the effects that was mentioned in this article is our stress response mechanism gets distorted with childhood trauma. Okunye okuthe kwabalwa kulesi qeshana esisifundile ukuthi okuningi kwe-stress, okuningi kwethu kwe-stress sethu sibhekene nezinto ezike saba nazo, sahlukumezeka ebuntaneni bethu. So when that stress mechanism is distorted, uma ngabe ke lokho leso stress esenzekile ke uthola ukuthi sekuvele i-mechanism yakhona noma ukulapheka kwakhona konakala, I'm sure we can connect this to a lot of damage that even we end up inflicting on each other, either in relationships or in society at large. Nginesiqiniseko sokuthi singabona izinto ey'ningi ezenzakele kusukela nje sikhula nasebudlelwaneni bethu nje bonkanyana. And this is also going to help us to start by having a correct evaluation of our own damage. Lokho kuzokwenza ukuthi sikwazi ukubona ukuthi singakwazi kanjani ukuthi silapheke ekuhlukumezekeni noma kulo monakalo osuthe wenzeka. Last week we spoke about how the world shifted from this period of kings to a romantic age. Ngeviki edlule sifundile ukuthi umhlaba wona ushintshe kanjani-ke kulesi sikhathi esibuhlungu bese uze esikhathini esingathi simnandi. And we saw that there are a lot of good ideas and concepts which were introduced or which humanity discovered. Sibonile ukuthi miningi imiqondo emihle ethe yabonakala noma abantu noma ubuntu nje obutheke bakwazi ukuyembula. And there was hope and a possibility that human relations can become better. Kube nethemba lokuthi hayi, sengathi kubuntu buzothi buya kuya bube ngcono. But because we have never looked at how damaged we were in a proper or in a correct manner, kepha ngenxa yokuthi besingakaze sibone ukuthi umonakalo wenzakale kanjani, ukuthi sibone ukuthi singawelapha kanjani ndawonye, most of the realities that a good relationship looks like, amaqiniso amaningi ke athi ubudlelwano obuhle bubukeka kanjani, they are just not practical because we are not understanding the root of where we are. Kuyizinto nje kubonakala ngathi azenzeki ngenxa yokuthi asiqondi ukuthi impande ukuthi sivelaphi. So this journey of going back into our childhood and evaluate ourselves correctly. Lolu hambo ke lokuthi sibuyele emuva ebuntwaneni bethu bese siyayihlola, siyihlole ngendlela ehlelekile nefanelekile, is going to help each and every one of us to look at ourselves not as a worthless human being, Izokwenza ukuthi uma siyibuka thina ngokwethu singayiboni ngathi hayi, singabantu abangenamsebenzi. And a lot of what we are going to see, at first it looks discouraging. Uma uthi uyabheka okuningi sithi siyakubuka okokuqala kuvele nje kuqeda amandla. But it is a good place to realize that we are not as good as we want to be. Kodwa kuyinto enhle ukuthi sikuqonde ukuthi hhayi, akusibahle njengalokhu sicabanga ukuthi sibahle. And we are not going to just switch and become better overnight. Futhi akusiyona into engavele yenzeke nje ngobusuku obodwa ukuthi sivele nje sibe ngcono. So some of the psychologists who are helping to put in a correct way of how this therapy can work. Enye yezindlela esibukayo ngokomqondo ukuthi sibheke ukuthi kambe ke leyo lesi simo singakwazi kanjani ukuthi sisebenze ngendlela ehlelekile. At least they are now sharing some of the realities that we need to appreciate. Okungenani ke sengathi akhona amaqiniso ke angathi asiyabelana ngawo kubonakala sengathi faneke siwathande. The state of the mind in which most of us are at this point Indlela yomqondo ke njengamanje esikuyo kulesi sikhathi, kuleli phuzu, I think it's the reality that we need to accept. This is where we are. Kuyiqiniso lokuthi sikwamukele ukuthi hhayi, yikho ke la sikhona njengamanje. And we have recently looked at how we thought we can earn salvation through good behavior. Sase sikubona futhi kamuva ukuthi besicabanga ukuthi thina ke indlela esizokwazi ukusindiswa ngayo ukuthi nje sibe ngabantu abalungile. We know that we were nowhere near to achieve that goal. Siqondile futhi ukuthi hayi, into ebengeke sikwazi ukuyithola leyo, finyelela kuyo leyo. In some cases, it was even aiding the trauma that when we look into ourselves, we see something that is unable to be redeemed. Kwezinye iy'khathi ikona futhi okuthe kwasithena amandla lokho, ngosithe masiyibuka sabona ukuthi ngathi khona into engeke izilapheke lakithi. So for me, it is such a relief when we switch to looking at institutions. Ngokwami nje ngibona sengathi kuwukuphumula ukuthi siqala sibuke iy'khungo. We start to see the depth at which environments has affected our well-being as individuals. Sesiqalile ukubona ukuthi eyo kanti imiphakathi ibimi kanjani njengalokhu siyibheka thina ngokwethu ngamunye ngamunye. And currently we are not expected to present a perfected character. Kamumva nje akusikhona ukuthi into ekufanele size sifinyelele kuyo ukuthi sibe ngabantu impela aba-perfect, abaphelele. I think we're expected to know where to begin the process of healing in a correct way. Ngicabanga ukuthi-ke kufanele sazi ukuthi kufanele siqale kuphi ukubona ukuthi yiphi indlela ekufanele siqhubeke ngayo kahle. So one of the examples which some of the psychologists are sharing Ezinye ziyayiboneko abasebenza ngokwengqondo bathe bakwababelana ngakho is that when you look at the next person standing to you, ukuthi-ke uma ubuka umuntu nje osondelene nawe noma omeduze kwakho, we need to see beyond. The masking and the picture that people try to present to look appealing or presentable to others. Fanele sikwazi ukubona ukuthi ngale komuntu yini ekhona ngale kwakhe ngaphandle kwalokho umuntu asuke ezimbula eyikho. Beyond the smiles that we see, the frowns that we see. Ngale kokuhleka esihlale sikubuka noma kokumoyizela esihlale sikubuka noma kokucasuka esihlale sikubuka kumuntu. There is a broken childhood we need to start to look at. Kunomuntu laphana koyingane othe walimala okumele simbheke. And even when we present ourselves to others, ngisho nje uma ngabe sithi nathi sizama ukuthi sizembule siyimbule kwabanye abantu, if we can try to also start to be comfortable to share, uma nje besingazama ukuthi sibe kahle ekutheni sikwazi ukwabelana sikhululeke, to share the broken part of us that is we are dealing with, sembule ke ukulimala esithe saba nakho ngaphambilini esikhathini esidlule. Why that is important? Kungani lokho kubalulekile? One, we are going to save ourselves from not putting ourselves under pressure. Lokho sizokwazi ukuthi sisindise ekutheni ke singaze sifake engcupheni nasenkingeni. In most cases in human relations, we expect to offer something to the other person. Ekhathini eyiningi lapho ebudlelwaneni siye sifuna ukuthi kube khona into ethize sifuna ukuthi siyinikeze omunye umuntu. And we expect to get something in return. Ngokunjalo-ke futhi ke silindele ukuthi umuntu bese ephinde naye sibuyisela okuthize. In the face of the reality that we are looking at, kodwa uma sithi siyabheka sibheke iqiniso lalokhu esikubukayo njengamanje, both that which we have and that which we are expecting kokubili lokhu esinakho nalokhu esithi sikulindele, in most cases it's not as good as we want. Ikhathini eyiningi akusikhona lokhu ngempela esuke sithi sikulindele siyakufisa. So I think being honest with the reality that about ourselves is a good point to start. Uma nje singahle nje sibe namava esiqinisekiso noma kuba honest ukuthi kahle kahle sifanele siqale kuphi. And I believe this is the work that even the next dispensation we are looking forward to. Ngicabanga ukuthi ke yiwo umsebenzi lo esiwubhekayo ngaze kutheni nalesi sikhathi esizayo sizowubheka futhi. This has to be an ongoing process of therapeutic healing that can restore us very slowly by discovering ourselves in the right way. Kubeka sengathi ke iyona nto eyitherapy ke le yokuthi sikwazi ukuthi siyiqonde manje ngendlela efanelekile. And embracing our nature is going to help us to have tolerance in the way we look at each other. Futhi ke ukwabelana ngemvelo esiphila kuyo kuzokwenza ukuthi sikwazi ukuthi sihambisane nokuthi sibukane ngendlela efanelekile. And I believe this is going to lead us to a space where we can start even understanding how relationships are going to be restored. Ngethemba ukuthi futhi lokhu kuzosenza ukuthi sikwazi ukuqonda ukuthi khona-ke ke ubudlelwano-ke buzokwazi ukuthi bona buphinde bulapheke kanjani, bubuyiselwe kanjani. I don't know if there's anyone with a question or a comment. Angazi-ke noma ukhona nomuntu onombuzo noma ofisa ukwengeza. Hello. Hello. Yeah, my comment is I'm glad that this point you have mentioned that everyone, literally everyone, has been affected by childhood trauma one way or the other. Sorry, Phato. Oh, okay. Futhi ukuthi-ke ngiyathokoza ukuthi ulembule leli phuzu lokuthi-ke kahle kahle wonke nje umuntu uke waba nalo ukuhlukumezeka emntwaneni. And now the challenge is that given that it means, well, we know that it's the system, it's the whole system that is affected. Manje masithi siyabheka kwingqinamba ukuthi kuyabonisa ukuthi ayi sengathi nje isystem yonke ithe nje yalimala noma yatheleleka. But we thank God that we get an opportunity to be equipped, because I think it starts with realizing where the problem lies. Kepha siyambonga uNkulunkulu ukuthi sitholile ithuba lokuthi sithi ukucijwa, ngoba sengathi kuqala nokuthi sibone ukuthi kahle kahle inkinga ke noma ingqinamba kukuphi la ikhona. Yeah, but it's another thing to note that even us who have got such an opportunity, we are deeply injured and damaged. Okunye ke futhi ukuthi ngisho thina esithe sathola leli thuba kuyabonakala ukuthi nathi silimele kakhulu futhi nje sinakele. Yeah, and now you find it. I know it's not good to talk in a negative way, but I find it even more difficult with the people who are not even in the movement. Okunye ke ngithi ngiyakubheka, ngiyabona, ngiyabheka ukuthi khona kakuhle ukuthi sibuke ngendlela engathi I don't know whether I'm still negative. audible. Hello, futhi, can you please repeat your point, please? But yeah, oh, okay. Yeah, I was saying, though it's not nice to talk in a negative or in a discouraging attitude or something like that. Okay, bengithi ke nakuba ke kungeyona into emnandi ukuthi sikhulume ngendlela ebuka sengathi ithena amandla. These two groups of people, the first one being us. Sorry, you just break your point. Can you please repeat again? Oh, okay. Okay, let me just finish, then you can paraphrase. I think it's going to be better that way. So I was saying, having these two groups of people, those who are aware, those who have been made aware of the damage, and those who are not even aware, with both groups being deeply damaged, then it's a real challenge that really needs the divine intervention for us to handle the situation for both ourselves and for also for handling those around us. Okay. Yeah, ukubuka sengathi ke uthanda ukuba nzima masithi sibheka lamaqembu amabili, leli qembu leli ngathi liyazi besibale leli qembu elinye futhi elinye elingala elingazi. Kuba sengathi kuzoba khona kufuneka ngathi amandla aphezulu ngoba nathi kudingeka ukuthi siphinde silekelele lona leli qembu elinye kanti nathi sizilimalele ngokwethu. Thank you. Ngiyabonga. Thank you, Futhi. Is there anyone else? Siyabonga futhi. Ngabe ukhona omunye? Okay, so just to Okay, I see there's a message from Tatu. Ngiyabheka kunomlayezo oqhamuka kuThatho. Okay, it is very humbling to know our condition as humans and to see that there is no difference between our condition as humans. Engathi-ke kuyathobisana ukubona ukuthi awu sengathi thina njengabantu nokubona ukuthi akukho mehluko phakathi kwethu kanye nabanye abantu. Okay, there is no us and them in this condition when we are all in the same mess. Ayikho lento yokuthi hhayi thina noma yibo kulesi simo sokuthi sonke sibona ngathi siyafana. Yes, so I think even when just add to what Futi was saying, Uma ngithi ngifisa ukwengeza kulokhu kade kushiwo futhi, when you look at this idea of trying to come up with two groups, uma ubheka lo mqondo lo ukuthi kunamaqembu amabili esiwabheke khona lapha, if we had not come to the knowledge of truth, the truth that we are having right now, ukube besingaze size sifinyelele kulolu lwazi laleli qiniso esinalo njengamanje, I don't think there was any miracle that was going to solve the disaster that we can create even in the next world. Angiboni ukuthi ikhona imilingo ebizokwazi ukuthi yelaphe umonakalo omkhulu obuzokwenzeka ngisho emhlabeni ozayo. In most cases, instead of understanding each other, Ekhathini ey'ningi esikhundleni sokuthi ngabe siyaqondana omunye komunye, we put each other under pressure that we even press on our trigger points. Siyacindezelana kangangokuthi sigcine size sithinte ngisho lokho okungafanelekile kwethu. And when you look at the measures that we were using, futhi uma ungasebenzisa isikalo lesi bekade sithi siyasisebenzisa, if it was a religious model that was in our hand, uma kuwukuthi bekuyisikali lesi sezenkolo, we were misapplying things the way that suits us. Besivele senze izinto ngendlela engafanelekile, senze ngendlela nje le ehambelana nathi. And if the measure of application that we are using to divide or look at the other group is used against us, futhi uma ungathatha leso sikalo leso usisebenzise leso kade sisisebenzisa kwabanye abantu, bese sisisebenzisa sisibukise kithi-ke manje sisibhekise ngakuthina, we were going to be condemned equally the same. Nathi futhi singaphinde futhi sijajwe ngendlela efanayo nalaba bantu. So if we are going to prioritize emotional healing, uma ke ukuthi sothi sithathe kakhulukazi sithathe lokho ukuthi sifuna ukwelapheka ngakwezemizwa noma ngakwezengqondo, we are going to start realizing that the more we are more self-conscious of ourselves, sizoqala siqonde ukuthi uma ngabe sithi-ke sesiyakwazi ukuyiqonda ngokuphelele njengamanje ngokomqondo, and of what others are also dealing with, nanokuthi nabanye futhi yini ababhizi abadila nayo, the walls of self-defense that our mechanism had built, lezi ndonga lezi zokuthi esithe sazenza zokuyivikela thina ngokwethu, they are going to start collapsing. Sobona ukuthi zizothi bese ziyawa. And I think we also need to appreciate how we are seeing equality between ourselves and God at a different level. Ngiyacabanga futhi ukuthi kufanele sikujabulele ukuthi sibone umehluko phakathi kwethu noNkulunkulu, sikubona manje ngendlela ke eyehlukile. And this pressure that we're putting upon ourselves that we need to present a perfect image, lokho kuyicindezelo okungaka besikade sikubekela kithi sithi sifuna nje ukuthi sibe abantu abangenasici abaphelele, it's not reality at this point. Hayi, kuyabonisa ukuthi bengesilona iqiniso. The reality is to embrace how we are hurt and we start healing from there. Iqiniso kufanele sibonise ukuthi sihlukumezeke kangakanani bese siyaqala ukwelapheka kusukela lapho. Is there anyone who wants to say something, or we can close? Hello, Milton. Yeah. Hey, yeah, I just want to say, firstly, thank you for the lesson. Then my comment is that, yeah, we thank God that we are in this process. Although it is not easy, we are challenged. Yeah, we are really challenged, but we see that we are getting better. Yeah, at least we thank God for the studies like this, because indeed we are really healing little by little. Yeah. I'm sure you will translate yourself. Oh, yes. Okay. Bengithi ke siyambonga uNkulunkulu ngalesi sifundo. Kuyabonisa ukuthi impela kancane kancane kukhona lapho esiya khona. Nakuba siphela amandla kokunye, kodwa futhi siyakubona ukuthi kancane kancane siyakwazi ukukhula, sizama ukuya phambili ngalezi zifundo esithe sayithola. Ngiyabonga ilokho. Okay, I'm just going to read the comment from the last one. Oh, I think it's the previous one. Oh, it's Noneba. We thank God for using this moment as an enormous way. Okay, let me start again. Yes. We thank God for using this movement in an enormous way. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asebenzise leli thuba ngendlela ekhethakele. It's revealing how deep the damage of our emotional beings. Iyembula ukuthi ungakanani umonakalo othe wenzeka kithina ngakwezengqondo noma ngakwezemizwa. So, in closing, I'm just gonna say, ekuvaleni nakho engizokusho, as more light is actually opening, njengalokhu kukhona ukukhanya okubuya ngokukhulu kulokhu kuvuleka, I think some of us were getting confused. Ngiyethemba ukuthi abanye bethu sengathi bebedidekile. It looks like we were destroying all the difference that we have with the world. Kubonakala sengathi ke besizama ukuthi sisuse nje konke ukuhlukana kwethu, okuhlukana phakathi kwethu nezwe. And in reality, of course, many of those differences were self-made. We created them in our understanding. Eqinisweni vele lo mehluko bukade ungekho. Yithi nje besithe sawenza ngokuqonda kwethu. At the same time, we need to appreciate the educational process that we went through in this process of the Old Covenant. Esikhathini esifanayo futhi fanele sithi sikujabulele ukuthi sikutholile imfundo kakhulu masibheka ke lesi sivumelwano esisha nesidala. We would not have switched this knowledge without the Old Covenant. Bekungelula ke ukuthi sikwazi ukuthi sishintshe kulomlayezo ngaphandle ukuthi masike sabuka nje isivumelwano esidala. And I'm sure the teachers have emphasized that actually the Old Covenant did not fail. Ngiyaqinisekisa ukubonisa ukuthi othisha beke bakusho ukuthi sona isivumelwano esidala no akukhona ukuthi nje sithe sahluleka. It was necessary and we had to go through this experience. Kwakuyinto efanelekile ukuthi yenzeke and kwakufanele sidlule kulamava lawo. And also the humility that we are now being expected to know that we are not anything better. Nalento lena ke yokwehla kokungaka okubonisa ukuthi ayikho into enhle engako esinayo esiyiyo. Whatever privilege or opportunity that we think we have gained, noma ngabe amathuba amahle esithe sathi sicabanga ukuthi ke siwatholile, that privilege is still necessary to develop a world that everyone is safe, not just for ourselves. Lawo mathuba abalulekile ukuthi siqonde ukuthi ke Akusikhona ukuthi kuphela kufanele kube yithi esikhulayo, kodwa nabanye abantu nabo kufanele bakhule futhi. So I hope we'll keep ourselves being encouraged. Nginethemba lokuthi-ke sizothi thina sigqugquzeleke. And we are not going to be overwhelmed with looking at ourselves with such an intense triggering that it might be. Futhi-ke asizothi sethuswe ukuthi sithi uma siyibuka bese sibona iy'ngqinamba bekade sibhekene nazo. But it's going to help us to start taking real practical steps that can lead us to a better place. Kodwa lokho kuzosenza ukuthi sithathe-ke ama-step amahle-ke futhi-ke a-practical azosabela ekutheni siphile ngendlela engcono. Okay, we are going to pray. Sizobe bese siyathandaza. Dear God, we thank you as we continue to reflect upon our journey, as we continue to see the beauty through all the painful periods that humanity have existed. May we not allow our emotions to continue dwelling upon the negativity and thinking that all the damage that we have caused upon each other is something that is deserving. There's no punishment that can take away what we have gone through. And we pray that we may start looking at ourselves with the value and potential and hope of what we can be. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen.